ai ka etshaba la kane ya pao ai pao la kane ai tša modimo re entse banna Adama le Eva modimo entse Adama a qala ka Adama pele hata Eva ya re a ba beile tshimong ya Eden e mong wa bona a re lali a di mulololi a di romi ana re a di romi una bua ka roman a re a di romi a papa Adama na robetsa kwa leile mahlo a papa Adama ba re dintsi tsa Adama di telele di lekana tsa re vrpa dintsi tsa Adama tsa re vrpa e faradi a tshwara pula e fa e betsetsa hodimo a re Adama sheba kwana Adama itsa phamisa mahlo a bona pula e hodimo re la ya re tseke Emlanje abina emlanje ni Adam are mabuponga dinoka tsa Babilona ne re dutse re lla are tengitsa re bona bo Efa jo nna we o mametsele Sedi FM khotsa motho motla ke thusa motaung I'll meet you at the river my baby a chojalo for Adam ha ko bone tsimunya Eden oka ya ra ko bo Adama la yetsa ntho hae man la yetsa ntho hae Adam e fona bitsetse apole udimo kwana tsimunya Eden udimo ha wa dintsi Adama dintsi tsawa tsa re pufatse a bule ha mahlo a re ntshebile a re go shebile evil my evil ke mo ileng a qala dintho teng he o tsa qala dintho tsa qala le Sedi FM sa bole tswe tsenantaka John tete motaung re nna o rola betsa pula udimo ke makauta ka Velcom a re ko mametse ntate thuso motaung ke na le wena ke le ngwana mme ya ba e mong mo mamedi ha ngolla kwa na re tsama ngwana mmata o re Adama re vrpa ya re ji ke le rato khanyane ka mona ka le ribele sotho a re o jwetsa papa Adama na robetse o ka gola o la ba bina pinane e re o mnyakazisa makalele umkhwenyana ka gola la ya ene o mnyakazisa makalele o mnyakazisa ai bina Adama Efa amubinela na ke tla o tsosa o robetse wena Adama ke tla tsuwa ke o shebe dia pula ke dilele kise ka mahlo nna ke le Adama jo ntate thuso o etsa jwana are ke tla tsoa ke dilele kise ka mahlo mo mamedi mo ngare thuso I'm dead mo ke leng teng ke mnahana Adama tsimong ya Eden ambela tsa ke ntate thuso hle o renga o tshojwa lo renga hela ntate thuso hle the love we have for you, especially my 6-year-old son, Khumulimo, ore wena o kae banna ndate mulu tu so say ke paballo ka mona ka Phosphorus. Hello paballo Phosphorus. Hey Tada. Yeah, wetsa Adama ha bona pole ntate thuso who a di brele tsa mahlo ileng dintsi ntate diawa una tla etsa jwang ntate una tla etsa jwang banna a re ntate ke ne ile o etsa nga o etsa tjena ntate thuso hle ke na le wena ka jeno ha ai Efa ke kholela batho ba ithutang Bibele ba etsang Bibele ba e sheba tabena Efa ba e shebe ba re ya ba shebe le taba ya Adama
ene ka re ke a mmona wena Thabang Adama efa mhlalefisa kore ke bona ka tsela na mathaka yona tsimong ya Eden hobane ha butswa utla Adama utla Adi ha butswa morena mmotsa jwale monga bophelo re hemo ntse ko batla a ke ra itswa appointment ya rona utla Adama o jwang o fela hobane ke ipone ke le fela o bontshitswe ke mang hore o fela a re ke ipone ke le fela motho ya fela moske mashampana shampilo shampinivari shampi shekele shampi shunani shampi msholalala morena re o taba tsa ka di senyile kwana tshimnyadi o tsona na le appointment mono le morena tshimnyadi ne re na le appointment le morena tshimnyadi ai efa o bohlale efa ka morata nna efa straight ke tsaitsa jwang Adama le yena o na tsaitsa jwang ke gola itsa polena e re qa ha ibenya hodimo man ke gola Adama ra qetela montswa ya o qetela ke gola bile flow ya ba apolere ta alala aba qetela binetswe pina ina e ring I've got you baby abari umutlwile Adam hari nka I've got you Eve I've got you today I've got you baby hello there Adam rayo haba betsetsa pole udimo ke ena wa pilo rayo efayo ke bone ayo Chojalo Adam hausitshini hi trust me that it's no dull moment it's like a sense of humor ya hayeki amouse I'm listening all the way from the United States of America thank you so much my dear Mama Mantlakeng ke le bo ngwane so ka mo ka United States a re ntate ntse ke tsaya ke le mo ba re he mtaung mo mamedi mo ngara Adama no sna monyetla tau ba ba me di bona ntate thuso man go ro hlalosa taba ya Adama monnate o mokalo he ngwana o la hlaya motho tsimunya Eden a la hlaya mona na le appointment ting le mre Abinas fela se re le felle mo ke tsamayang ho lahleya ba bangata a se ka re ho lahleya nna Adama ha ko leboe thibo na so le teng kwano ka pabitsing ya khatso ko leboe lady Sosoki ha o le teng kwano he ngwanana ka ntho tsa teng ntate Mothau Joe ehle wa mploya wena mori se o sa ai te motso ke mpote ketle ka mona ka Bloemfontein ndate thuso ke BFN tuditse le wena man ya mahlo adimo aba le rotho mahlo Adama ntate wa ka a rola di burele tsa mahlo tsa le hodimo tse bitswang dintsi tsawa ke sa mathe ka letsatsi leo ke sa mathe ke re Adama bona Adama re honna thuso ka Adama nako e fedile mo mamedi re tlabela re kopana hape o sa ne re kerene keta sala ka khotso hle motho motle